係啦，咁我想講下點樣去抽 sample 呢樣嘢。咁我哋用翻個 example 就 for sales 啦。咁 total sales 係有200萬，咁有500個 sales transaction 啦。入邊有2單 sales 係特別大，咁其他啲就好細咁樣嘅。我哋喺翻我哋個sample calculation sheet 咁樣計咗出嚟啦，就計到個 residual population 170萬嘅，然後個 sample size 咧係3，即係喺個 residual population 170萬比咧，我哋要抽3隻 sample 嘅。咁我想講下我哋點樣去揀呢3隻 sample。咁之前 private call 咧，可能都我哋自己隨機咁樣揀3隻咁樣就算嘅。但係如果係 for list call audit 咧，就唔可以咁做咯。我哋要跟翻審計準則，即係需要用一個公平嘅 method 去抽 sample 咁樣。咁我哋睇翻auditing standard 啦，呢個係 HKSA 530 audit sampling 嘅。咁我覺得最簡單咧就係用翻最後嘅 Appendix 4呢一隻 systematic selection。咁佢就係將我哋個 total number of sample 咧，隨意我哋要抽幾隻 sample，咁揾一個 interval 出嚟，跟住咧就一個 random function 去揀一個 starting point，然之後每一隻 sample 咧就由嗰個 starting point 去加翻個 interval 咁樣去到揀邊一個 sample 嘅。咁我會做一次俾大家睇下。嗱，呢個咧就係我假設我哋嗰個 population 啦，我哋就係有 sales 嘅 population，咁有500隻 sample 嘅。咁個 total sales amount 咧就200萬啦。咁首先我哋個 residual population 係170萬，我哋就攞走呢兩隻係已經抽咗嘅大銀碼，我哋攞走佢啦。OK， 搞翻個 number。係啦，咁而家攞走嗰兩個大銀碼之後咧，就 total 係498個 sample 咁樣啦。咁首先咧，我哋要抽3隻啊嘛，我就計咗個 interval 係幾多先。咁 interval 就係498隻除3啦，166就我哋嘅 interval。咁其實最好都係 round down 咗佢，咁咪出少數點又比較麻煩陣間。係啦。OK， 咁我哋咧就想有一個 random function 去揀一個 starting point 啦，咁可以用 ran between 嘅呢個 function 係唔錯嘅。咁有一個俾個 range 嘅，我哋由第一個 sample 去到第498個 sample， 咁佢一撳咧，佢就 generate 一個 random 出嚟啦。咁325啦，我哋記住呢個係 random generate 出嚟嘅 starting point， 第325個 sample。咁呢個就係第一個 sample， 而我哋第二個 sample 咧就呢個 starting point 加翻個 interval 係第491個 sample。好啦，咁到第三個 sample 咧就491再加166，咁大概係657，因為我哋係 total 498隻嘛，所以就係呢一個減翻498隻。咁樣我哋啲咩費我哋就抽咗出嚟啦。我哋嘅3個 sample 咧就係呢3個咯。第325個 sample， 第491個 sample 同埋第159個 sample 啦。咁即係咧呢度嘅第325呢個啦，呢個抽一隻啦。第491隻啦。同埋咧第159隻嘅。係啦，所以咁樣抽，同埋咧我哋要喺 working paper 度 document 翻低我哋做咗啲乜嘢咯。係啊，即係我頭先做高分個 picture，但係你呢個 working paper 你要 doc 低，即係我哋係計個 interval 係幾多啊，跟住 starting point 係幾多啊咁樣，即係 doc 翻低，即係就如果冇 doc 咁即係review 咁睇都唔知道我哋係咁樣做，即係我哋用一個公平合理，即係每一個 sample 都有平等機會去被抽中嘅 method 去抽 sample 咁樣咯。係咁。